loodan, et kõik lapsed on nüüd leidnud koha juba teleka ette, sest et täna on põhjust vaadata Ela hästi saadet just enne magama minekut, kuna minuga on täna muinasjutuvestja ja koolitaja üks eriline haldes. Tema nimi on Erki Kaikonen. Tere, Erki. Tervist, rõõm olla teiega. Erki, me ennem sinuga kaadri taga natuke jõudsime rääkida, et nii oluline on see, mis lugu inimene endale ise endast räägib. Ma tahaks natuke teada, et mis lugu sa endale räägid? Minu arust on see tõesti väga oluline, et kui ma olen süvenenud kogu sellesse lugude vestmismaailma, siis paratamatult olen ma jõudnud välja sinna, et kõige esimene lugu, mis mõtestab kõik meie suhted, on meie enda mina lugu. Ja see mina lugu, ta ei ole selline objektiivne asi, kuigi meile võib tunduda ja see on selline pikem jutt, et seda nähtavaks teha. Aga oluline on teadvustada, kuidas me ennast jutustame, kuidas me ennast näeme. Ja mingil hetkel mina jõudsin isegi sellisesse väärtusliku kohta, et ei pea ennast kogu jutustama. Tõsi. Ja, aga kui sa küsid, et kuidas ma ennast jutustan, siis nagu võib-olla paljud inimesed, paljud sõbrad tunnevad, et loodus on väga oluline. Ja mina jutustan või näen ennast sisemiselt selle inimesena, kes armastab väga aega veeta looduses. Lood on kõige parem viis. Tagamaks selle, et inimestele see mingisugune mõte või õpetus või taipamine jääks meelde. Sest on niisugune tervik narratiiv ja looga alati inimene samastub. Ta samastub selle peategelasega. Aga mis moodi sa nagu satud enda lugude sisse? Sellega on nagu põnev lugu vaata. See on see sama asi, et ma maast madalast mõistin seda läbi kogemuse. Et kui sa küsid, siis antakse. Nii on, suur müsteerium. Ja kui Jaas ütlevad, et suur müsteerium pole ette nähtud ära seletamiseks, sellepärast, et see on suur müsteerium. Aga tõesti, nad tulevad. Indias oli väga näide, kuidas ma läksin üsna oma India kuuenädalase reisi lõpupoole. Mõtlesin, et vaata huvitav, et või tulegi ühte lugu kuskilt. Ja siis läksin ühte restorani sööma ja seal oli hästi palju inimesi Imaale eelmäestikus Kangese jõe ääres, kus Kangese jõgi veel puhas on, juhtiku vesi jookseb sisse, sihuke jahe mõnus ujumas käia. Väljas on 38 graadi näiteks. Ja läksin sinna sööma ja vaatan, et kõik lauad on täis, ühes kohas on kaks kohta ja läksin küsisin, kas ma võin istuda sinna. Ja see listus üks nii-öelda eurooplased, meie mõistes nii-öelda India kontekstis vaadatuna. Ja muidugi nad pakkusid mulle istet ja siis hakkasime vestlema, sest välismaalased alati seal vestlevad oma vahel, see on ju põnev. Et kuidagi ikkagi teil on midagi ühist rohkem. Ja nemad olid siis, mees oli Austraaliast, naine oli Šveitsist, elasid Inglismaal, kunstnikud. Ja siis me hakkasime rääkima, millega kõigi tegeleb. Ja kui sa ütled, et üks asi, millega ma tegelen, on jutuvestmine ja hakkasime sellest rääkima, siis see mees ütles mulle, et kuule, tahad, ma räägin sulle väga hea loo. Siis ma tegin suured silmad, ütlesin, et seda lugu ma olen just otsinud. Ma olen otsinud väga head lugu. Siis ta rääkis mulle ühele. See lugu räägib millestki väga olulisest meie elus ja alati, kui lood tulevad minu ellu, siis nad tulevad mingil olulisel hetkel, kus sul on vaja selle loo õpetust. Ja sel hetkel mind see lugu väga toetas. Ja see lugu kannab mind. See on üks mu lemmik lugusid tegelikult. Aga see on jälle vaata. Super! Valikute küsimus eelistuste. Aga lugu on selline, et kunagi väga-väga ammu, iidsetel aegadel, elanud üks rahvas ühe jõe põhjas, ühe kiirepoolulise jõe põhjas, laia kiirepoolulise jõe põhjas. Mis nad seal elasid? Seal oli hea rahulik. Keegi ei tükkinud nende maa peale, keegi ei tahtnud neid maalt ära võtta, keegi ei püüdnud neid kuidagi maksustada. Nad said seal rahulikult elada. Aga selle jõe põhjas elamisega on üks asi. Vesi ju voolab ja mitte aeglaselt, vaid kiiresti. Ja nii siis nad pidid lihtsalt ühe asja ära õppima, kuidas käib jõe põhjast kinni hoidmine. Nii siis neil oli selleks mitusad aastat olnud ja nad olid selle päris kenasti ära õppinud. Neil oli erinevaid koole ja lausa ülikoole, kus õpetati, kuidas täpselt käib see jõe põhjast kinni hoidmine. Aga selle rahva seas sündis üks väike poiss, üks mees ja temal oli üks küsimus, mis ei annud talle mitte kuidagi rahu. Ja see küsimus oli see, et mis oleks siis, kui õige laseks lahti. Ja nagu lapsed ikka vaata küsivad. Ja tema küsis, täiskasvanutelt küsis, et ma vaatan, et kõik hoiate siin kinni, me hoiame kinni, aga et mis oleks, kui laseks lahti. Ja teised ütlesid talle, et mis küsimus see on, see on väga rumal küsimus. Mis juhtub, surma saab. Unusta see ära isegi mõtle sellele.
Noh, nii ta küsis seda küsimust, ta sai aru, et seda küsimust on parem mitte küsida. Aga see küsimus sai tema südamesse ja nii ta elas aastaid. Aastad möödusid, mees oli oma parimas eas ja ta mõtles, et ühel päeval ma suren ju nii kui nii. Ja kuna see küsimus ei anna mulle rahu, ma pean teada saama, mis saab siis, kui ma lasen lahti. Ja nii ta otsustaski, et ta laseb lihtsalt lahti. Ja siis ühel heal päeval ta lasigi lihtsalt lahti ja mis juhtus? Noh, jõgi haarasta kaasa, rebis ta ülesse, surus vastu põhja, rebis ülesse, surus vastu põhja. No päris valus oli ja mees sai veel jõe põhjast kinni kividest ja jäi püsima. Ja muidugi teised nägid, mida ta oli teinud ja neile tulid tema juurde mööda jõe põhja, kuidas nad saivad. Ja tema juurde ütlesid, issa, mida sa teed, see oli õudne vaadata, sa oleks võinud surma saada, vaata nüüd, kui sa välja näed ja palun ära enam nii tee. Ja ta ütles, tõesti, see oli kõige rumalam mõte, et ma kindlasti ei tee midagi sellist enam. Ja noh, aga sellega on nii nagu sellega on. Aastad mööduvad ja haavad paranevad. Ja nii temagagi. Mees oli juba päris eakas. Ja kuidagi sai aru, et see küsimus ikkagi pakitseb. Sest et valu oli ununenud, aga see tunne sellest, et ta vahepeal lendas. Nii ta siis mõtles, et ühel päeval ma suren nii kui nii. Heakene küll, nüüd ma lasen lahti lõplikult ja üks paha, mis juhtub, isegi kui see lõpeb minu surmaga, ma ei haara enam jae põhjast kinni. Ja järgmisel hommikul seisis ta oma maja ees ja päike valgustas jõe põhjas tärkavat elu, siginat ja saginat. Ta hoidis kõvasti ukselingist kinni, nagu ikka seda tehti ja lasi lahti viimast korda. Lasi lahti, jõgi rebis ta kaasa ülesse, surus vastu põhja, rebis ülesse, surus vastu põhja, ülesse, vastu põhja. Aga tead, mida edasi? Seda pehmemalt jõgi rebis seda ülesse, seda pehmemalt surus vastu põhja, kuni ühel hetkel ta puudutas jõe põhja ainult siis, kui ta ise seda tahtis. Ja nii ta lendas koos jõega alla voolu, lendas ja lendas. Ja seda ta väga meeldis. See oligi see, mida ta oli igatsenud, aga polnud osanud teada, kuidas see käib. Aga seal allavoolu elas üks teine rahvas. Nemad olid seal mitu tuhat aastat elanud. Juba nii ammu, et polnud päris selge kui ammu. Ja nendel loomulikult oli väga peened õpetused selle kohta välja arendatud, kuidas käib õhepõhjas kinni hoidmine. Elu olid erinevad koolid ja ülikoolid, erinevad teaduskoolkonnad, kes rivaalitsesid selle üle, kuidas on see õige viis. Ja neil olid ka erinevad religioonid, sest oli suur rahvas, kellel olid erinevad arusaamad sellest, milline on see õige jõe põhjast kinni hoidmine. Ja nad olid isegi pidanud suuri kodusõdu kunagi. Ja hetkel valitseski üks religioon oma selge arusaamisega sellest tõest, kuidas käib see õige jõe põhjast kinni hoidmine. Ja kõik tundus nagu hästi. Ja siis tollel päeval näeb see rahvas, kuidas üks mees lendab üle nende. Ja nad saavad kõik aru, et nad näevad seda koos. Noh, nad siis hüüavad tema poole, et palun õpeta meile ka, kuidas lennata, me tahame ka lennata. Ja mees hüüab meile, et te lihtsalt laske lahti. Ja siis nemad ütlevad, aga me ei oska, me teame kõike kinni hoidmisest. Aga me ei oska lahti lasta, me ei tea, kuidas see käib. Et palun tule siia, me anname sulle kõik, mis sa soovid. Tule siia, me õpeta meile. Ja siis ta ütleb, et vaadake. Sellega on selline lugu, et mina enam kinni ei haara jõe põhjast. Te lihtsalt laske lahti. Ja neid, kellel oli siis oskust seda kuidagi teha, need mõned lendasid koos temaga, aga ülejäänud jäid sinna maha. Ja räägivad ilmselt siiamaani lugu mehest, kes kord lendas neist üle. Selline lugu. Nii hea lugu. Milles see lugu siis räägib, eks ole? Ta räägib ju lahtilaskmisest, ta räägib ju kiindumatusest. Ja kiindumatus ei tähenda seda, et me ei tunne, vaid et me lubame muutusel juhtuda. Et kunagi, kui ma olin Londonis ühes instituudis, selle instituudi juhtprofessor ütles mulle, et vaata, et inimesed usuvad, et jätkusuutlikkuse eelduseks on stabiilsus. See ei vasta üldse tõele. Jätkusuutlikkuse eelduseks on kohanemisvõime, ehk adapteerumise võime, et seda me näeme kogu oma keskkonda, looduskeskkonda vaadates. Kohanemisvõime millega siis? Ikka muutustega, ise enda sees ja ise enda ümber. Mul on nii hea meel, et sa tulid jutustama siia,
kamina äärde. Aitäh sulle, et sa tulid. Need lood olgu siis teile inspiratsiooniks ja naudinguks, sest et naudingutega jätkame.